Juju bekkunore, te aja gorong bekkun gom ago, suk ago. Te ami ecche ekko video sebong. Bhante bo nahi te mane hanani mane malos guri de, ekbarani malos guri de. E dhoronor mane ami video sebong. Ekko milere nahi te hananiyo mane malos guri der. Emon je hena hoide, attaniyo malos guri der aide. Sinikke video di sebong dia ecche de. Abada gurinei jokken dekke jokken tomalloyo mui ekkena mane share gorongotte aide. Te first of all mui iyen tomaidu hobar sande, bhante uni mileunore han, at, bara mane e dhoronor mane malos guri di paron nahi? Mui tomaidu iyen question thebo de. Te comment-ot de ai tumi mane ligi paribagi. Te ami sot aro ekkan sebonge, se video bot nahi te daline jibe nahi Digong Biljon video, tar mane nangan aide, ei ye tumi sei paror iyen. Te ami ekkunu comment-an puri sebonge, jibe nahi Arun Chakma mane te comment gocche aide, se comment-an ekkena puri seyo, te tomaiduyo mui share gorongor. Te Arun Chakma-e likkede, "Ibeni gorana social media-t dena." Mane ortat mane tumi buji paccho ni? Mane social media-t no dalana aide. Te je dole mana gocche, ei ye tumi so message-an. Te se tolendi te aro comment, aro ekkan comment gocche de, jibe nahi profile mane iye bo ai, malikko ai de. Te iyen pore no sunem, tumi ei ye so, tara, te mane Arun Chakma-e hi comment gocche, te se mane Facebook-or malikko, jibe nahi video reels iye banai ai de, sibe hi comment gocche. Te comment-ani selong oni, te ami ekkunu mane video bo sebonge mui. O, te video bo sebatte olode tumi follow do, aro like do, share goro, comment goro, bujila? Te mane harap ole ekkena map goccho, video bo maddhome mui jokken piyong, ei video bo ekkena tomar loi share gorongotte aide. Te thik age, video bo start guribonge ayo. Ei ye tumi so mui start gorongor mui video bo de, se thakko. De, ready, normal guri thang na tui. Normal de. Hi guri dibe de ekku? Hi hanani yo sen do. Hi gore? Ekku noi de. Da. Hintu bhante gotton agon no. No, sulor ar.